Iti kaunan ng gudaway, nisiyangkat iti probinsya ti Apayao ti Rescue Olympics. Apin sa ti Region 1, 2, ken Cordillera. Iti nasawa kompetisyon at addaan na nayunan ti panakaamo ken wagas dagiti rescue units iti panagresponde iti anyaman a kalamidad. Adda ijay Apayao ni Jezreel Kate Lapizar. Jezreel, kumusta ti kompetisyon? Dagiti na dumaduma a grupo dita ayan nyo ita. One Northern Luzon, embracing diversity, fostering unity, and building resiliency. Data ti tema ti North Luzon Rescue Olympics 2026, anang rugi ita nga aldaw dito'y Pudtol Apayao, ang nakipasutan ti nagduduma a probinsya kan syudad ti Regions 1, 2 kan Cordillera. Pinagsaganaan dagiti rescue unit, emergency responder kan disaster management practitioners tinagduduma asa nga pulo ket maysa a probinsya ken dua a syudad ti Region 1, 2 ken Cordillera ti panakipasatda iti kaunaan a North Luzon Rescue Olympics ditoy Pudtol Apayao. Naadaan man ti parikot ti panag-ensayo dagiti mangibagi ti Quirino Province, kumpiyansa damat iti abilidad da ang makibalubal kadagiti nagduduma a rescue team. Pumunta kami dito hindi lang po para makisama sa mga kasama natin na ibang mga municipality, pero nagpunta kami dito para manalo, ma'am. Tanggap ti aktibidad a papigsaan pay ti kakayanan dagiti rescue teams iti panagresponde kadagiti nagduduma nga emerhensya babaen kadagiti maangay a kompetisyon. Iti umuna nga aldaw ti Rescue Olympics naangay ti opening program. Sigun kadagiti opisyal napatagday ito nga aktibidad tapno masanay dagiti rescue teams iti aktual a sitwasyon kabayatan dagiti didigra para iti napartak ken epektibo a panagresponde kadagiti nagduduma nga emergency situations. The Rescue Olympics is not merely a competition. It is a training platform and learning opportunity for rescue teams and emergency responders. This aims to improve preparedness and rescue competencies among our emergency responders. Naswerte tayo, nga adda ti kastoy tayo. Da kayo nga volunteers, agyaman tayo amin, taadad ta kayo nga volunteer, tapno masalbar tayo, ka makapagtad ti serbisyo, dagati kakadsab tayo nga natamaan ti disaster. Malaksid iti kompetisyon, gundaway matla ang daytoy tapno agtitipon dagiti rescue team para iti knowledge sharing, capability development, ken public awareness para iti disaster preparedness ken emergency response. Naipatungpal ita ti swift water search and rescue, bayat ang maangay mo ti amazing race ken sky pilot maneuvering technique, kastamo ti awarding ken closing ceremony inton bigat. Ala Jorton, dito'y likodan tayo makita ti Apayao River, amaw awagan nga cleanest river in the Philippines ken 4th UNESCO Biosphere. Dito'y anaangay ti kaliplipas a swift water search and rescue no sa dino inpakita dagiti rescue teams ti abilidad da amang ispal kadagiti individual amalmalmes wenno dagiti individual anaiyanod iti karayan nga epektibo met kadagiti water rescue operations. Saan ang nagpaabak dagiti nagduduma ang nakipasat ngem bimmida dagiti team ti Baguio, Apayao ken Cagayan. Tapnumet mangipaay ti kanayunan nga impormasyon ti panagsagana ti probinsya ti Apayao para iti kaunaan ang North Luzon Rescue Olympics, makadwa tayo ni Province of Apayao, Governor Elias Bulot Jr. Good afternoon po, sir. Sir, anya dagiti inaramid tayo wenno inaramid ti probinsya ti Apayao panagsagana para iti daytoy nga dakkel nga aktibidad. Nagdakkel iti role tayo iti nadagsen kung ako mga role iti probinsya ti Apayao iti preparasyon tayo iti daytoy first Northern Luzon Rescue Olympics nga naangay itata for the iti Apayao, and it's a pride of the Cordillera na iti nangyari itata. Kat para kanyak ready iti Apayao ti any eventualities, especially big events like this. Kasla iti Rescue Olympics matlang dita. When disaster comes, we have to be ready. So kasta iti mangyari ti Apayao, ready kami latang ng host iti dito. So nalagaan para kanyami. Especially that in partnership kadagiti especially iti OCD, we have their expertise to prepare all of this. So we just prepare the venue and then everything. Siguro I hope that
justified naman yung ginawa natin. Sir, anya ti kinapatag na daytoy nga naisayangkat nga programa para iti probinsya tayo kan kastamat iti dagiti rescue teams tayo ditoy Apayao. Na-witness tayo met no kasano iti effort dagiti competitors tayo. It's not just about competition but about readiness when it comes to disaster. So very makita ket importante unay dito iti kada ili tayong ready tayo iti amin nga banag kuma especially when disaster comes kasi hantay mo't vulnerable ti amin nga lugar tayo, di ba? Especially in dito'y Pilipinas ang kuna tayo dito'y nasyon tayo nga kuha tayo, prone tayo iti typhoon, earthquakes, and everything, floodings, nandun lahat. Sir, anya mo ti benepisyo na daytoy pa ilang pan nakaisayangkat ti North Luzon Rescue Olympics ditoy Apayao. Siyempre, ang benefits sa Apayao, we all know na bata pa yung probinsya ko, kung 1995 kami na separate from the province of Kalinga, so hindi pa siya, wala pa siya sa mapa, kumbaga, especially sa mga young generations, hindi nila alam yung situation ng araw. And nag-benefit kami dahil makikilala ang Apayao na kaya naming mag-host kahit bata pa yung lugar, 31 years old lang yung lugar, yung probinsya natin. And then not only that, nakikita ng mga tao natin, yung mga kababayan natin, how we prepare yung disaster preparedness. Kumbaga, nandito lahat ng mga barangay officials, all the mayors, we learn a lot dito yung Rescue Olympics tayo. And not only that, yung mga products natin, nandyan yung mga products from yung mga agricultural products natin na pwedeng bilhin ng mga participants natin. And there are tourists now dito sa area na pumupunta dahil dito sa Rescue Olympics. So maraming areas ang pwedeng mag-benefits, agriculture, yung mga technical know-how sa disaster, and marami pa. Sir, maudi nga sa ludsod, mapangpanggap daytoy pala ang pannakaisayangkat ti National Rescue Olympics. Daytoy pala ang probinsya tayo inton umay atawan. Kasano tayo mat nga pagsaganaan daytoy nga dakkel nga aktibidad? Nabanggit nga ni guest speaker natin si Jose Cabreros na gina-challenge niya tayo kung pwedeng i-host yung National Rescue Olympics. It's really a welcome gesture from our guest of honor na nakita niya yung effort natin. Pero pag-usapan pa natin kung paano kasi ang Apayao is hindi siya ready in terms of yung mga accommodation. Wala tayong magagandang hotel dito. Pero siguro yung Rescue Olympics na we have to immerse with nature, di ba? Hindi mo naman kailangan ng magandang hotel pagka may disaster. So we are prepared kapag i-adapt natin yung situation dito sa Apayao. Thank you very much sa oras na ibinigay nyo, Sir Gov. Manipod dito'y Pudtol Apayao, Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Pagyamanan iti data live report, Jezreel Kate Lapizar, manipod pay dita probinsya ti Apayao.